Коми регионъяс лыдын, кӧні оз кутны босьтны туристъяслысь сьӧм. Та кадӧ Маньпупунёрӧ ветлысьяслӧн лыдыс пыр содӧ. Кутшӧм удж сэні вӧчӧны волонтёръяс, висьталас менам уджъёрт. «Северный Урал» волонтёрскӧй отрядӧ пырысьяс дасьтысьӧны петны кузь туйӧ. Доброволечьяс чукӧртчӧны страна пасьталаысь, 250 морт нин шыӧдчисны. Таво ӧтув кутасны лӧсьӧдны Печора-Илычса заповедникын туристъяслы ордымӧ. Сложность нашего проекта — удалённость маршрута. Миян проект абу кокни, абу прӧст, а ставыс сы вӧсна, мый заповедникӧдз воӧдчыны абу кокни. Стрӧитчан материалъяс позьӧ вайны сӧмын вертолётӧн. Та вӧсна и нюжаліс уджыс уна во вылӧ. Ӧд вочасӧн артмӧ вӧчны, ордымыс кузь, колис 3 километра на лӧсьӧдны. Таво мӧвпалӧны вольсавны 400 метра, быттьӧ абу уна, но та могысь быд лун ковмас венны 20 километра подӧн, а нӧшта кыскавны ас вылас дӧскаяс. В таком случае научный совет. Кор туйсӧ эштӧдам, заповедникӧ позяс волыны унджык йӧзлы. Туристъяс ӧні волӧны 20 мортӧн ӧти лунӧ, а позяс группасӧ чукӧртны 40 мортысь. Вертолётъясӧн таво ваясны 3000 кубометра стрӧитчан материал. Сы отсӧгӧн шоръяс вомӧн некымын пос лӧсьӧдасны, а нӧшта мӧвпалӧны стрӧитны вертолётлы пуксян содтӧд площадка. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Алексей Паршаков, «Юрган» телеканал.